Hi guys, and welcome to our today's video in which we are going to discuss our section number 3 of unit number 1. So this is the last section of unit 1, so we are going to make the syllabus like quick. So let us read this chapter. We pass several people on our way to school on or return. So vendors, hawkers, or just people, do they hold our attention? What about the speaker in this poem which is fascinated by, or who is he fascinated by? कि हम मतलब अपने मतलब स्कूल जाते वक्त या फिर स्कूल से वापस आते वक्त क्या है, हमें रास्ते में कितने सारे लोग मिलते हैं. ठीक है, ये स्पीकर बोल रहा है कि वेंडर्स, हॉकर्स या फिर सिर्फ पीपल मिलते हैं. तो उसने बताया गया कि इस पोएम में स्पीकर इसका जो लेखक वगैरह है, जो भी इसका पोएट वगैरह है, वो अपने रास्ते में किस किस से मिलता है एंड किससे वो खुश हो जाता है, किससे वो फैसिनेट हो जाता है. व्हेन द गॉन्ग साउंड्स 10 in the morning. गॉन्ग मतलब कि होता है ना, जो जब मतलब सवेर के 10 बज जाते हैं, जब सवेर के 10 बज जाते हैं, आई वॉक टू द स्कूल बाय आवर लेन दैट आई एम गोइंग टू स्कूल एंड एवरी डे आई मीट द हॉकर. What is hawker? Hawker is one who sells his wares on the street. Whatever he has, he sells it on the streets by like shouting. There is nothing to hurry him on. There is no route he must take. That he can go like at any speed. He has no hurry. That अगर मैं यहाँ पे नहीं जाऊँगा तो मेरे बिकेंगी नहीं. He has no hurry. He can go anywhere because he is like selling his bangles on the streets. No, that's why he can take any road and no place he must go to, no time when he must come home. He can come home like at any time. बट स्टूडेंट्स को मतलब जो बच्चे होते हैं, चाइल्ड्स को ये सब करने की इजाज़त नहीं होती है कि वो मतलब पूरा दिन ऐसे रोड्स पे घूमते रहें और टाइम पे घर ना आना हो. नो फिक्स टाइम टू कम होम. ओके, आई विश आई वर अ हॉकर स्पेंडिंग माई डे इन द रोड क्राइंग बैंगल्स, क्रिस्टल बैंगल्स. अभी देखो जो चिल्ला चिल्ला के हॉकर्स बेचते हैं ना अपना सामान. सो व्हाट हैपन्स कि the speaker is saying that I wish that I was a hawker, I wish that I was a seller, so that I can like shout out on the roads that bangles, crystal bangles, bangles, crystal bangles. So when at 4 in the afternoon I come back from school, I can see through the gate of that house the gardener digging the ground. So what happens that in 4 in the evening I see the gardener, I see the gardener who is digging the ground with his spade, and he does what he likes with his spade. He soils his clothes. The meaning of soil is dirties his clothes. ठीक है, वो अपने soil को dirty कर लेता है, सॉरी वो अपने clothes को dirty कर लेता है. He dirties his clothes, he soils his clothes and with dust, and nobody takes him to task. And task का मतलब takes him to task का मतलब criticizes or scold him. That nobody scolds him and he gets baked in the sun, get tanned in the sun. ठीक है, but ज़्यादा देर धूप में रहना अच्छा नहीं होता. बट इसीलिए जो चिल्ड्रन होते हैं, जो भी बच्चे होते हैं, उनको धूप में नहीं रहने दिया जाता ज़्यादा. एंड ही कैन गेट बेक्ड इन द सन, ही कैन गेट टैंड इन द सन और गेट वेट, वो गीला भी हो सकता है. आई विश आई वर अ गार्डनर डिगिंग अवे एट द गार्डन विद नो बडी स्टॉप मी फ्रॉम डिगिंग. दैट आई विश दैट आई वर गार्डनर सो दैट आई कैन लाइक dig the earth full day. I can dig the soil away full day, and just as it gets dark in the evening my mother sends me to bed. And as it is evening, as this like जब शाम हो जाती है, my mother sends me to the bed. I go to the bed. Okay, I can see through my open window the watchman walking up and down. That what happens in the night. देखो, in the night what happens, he sees the watchman. He sees the watchman walking up and down the road. Here you can see the watchman who is walking up and down the road with his lantern. The lane is dark and lonely, and the street lamp stands like a giant with one red eye on its head. So what happens if you see this, like if you see this street lamp, so what you notice that it is like a giant, because it is very big, no? So it is a giant with one red eye with one red light on it. Okay, the lane is dark मतलब जो अंधेरा है रास्ते पे. The watchman swings his lantern and walks with his shadow at the side. Look, here's shadow. Here is his shadow, and he swings his lantern, and never one go to bed in life. ठीक है, वो मतलब एक भी दिन ऐसा नहीं है कि वो हम बेड पे जाता है. ठीक है, because he always walks up and down the roads in the night. I wish I were a watchman walking the streets at night chasing the shadows with my lantern. That the
poet wishes, the speaker wishes that I wish I were a watchman, because watchman can walk up and down the streets all night. Because जो बच्चे होते हैं उनको ज़्यादा देर तक जागने की ज़रूरत नहीं होती है, मतलब उनको इजाज़त नहीं होती है ज़्यादा देर तक जागने की, इसलिए वो क्या मतलब कर रहा है कि आई विश आई वर अ वॉचमैन सो दैट आई कैन वॉक अराउंड द स्ट्रीट्स ऑल नाइट चेजिंग द शैडोज विद माई लैट्रिन, सो दैट आई कैन चेज द शैडोज, जो भी शैडोज आती हैं आई कैन चेज देम विद माई लैट्रिन. So this is all about the chapter. I hope you enjoyed this video. I hope you understood the chapter. I hope that you can solve the question answers and bookwork with ease. I'll meet you in the next video. Bye bye.